orí ló bá ṣe òye orí ló bá ṣe òwà orí ló bá ṣe òye ẹ̀dá ló bá ṣe òwà ìbáṣeyàn ló ṣerú èyí òun àti ìgbé kò ti ta. Orí ló bá ṣe òye ẹ̀dá ló bá ṣe òwà ìbáṣeyàn ló ṣerú èyí òun àti ìgbé kò ti ta. Àlàbí adé ẹ̀ka àlàbí mi Àlàbí adé o ẹ̀ka àlàbí mi Àlàbí ní ṣọjọ́ bí ló jẹ́ kí n wá. Àlàbí adé ẹ̀ka àlàbí mi Àlàbí ní ṣọjọ́ bí ló jẹ́ kí n wá. Àlàbí adé àríyàn máa gbọ́dọ̀ ẹnu mi onílò jíjẹ́ ní abẹ lọ́wọ́ ẹ̀. Adé mo fẹ́ mọ̀ pé onígbèjègbè ẹjọ́ àbùkù oníkan ọ̀ ò ní kágóńgó sọdún. Ìyáde àríyàn yíyẹ ní yẹ̀yẹ́lé ẹ̀gbọ́n mi máa ń sàmì ẹ̀sẹ̀ rírọ̀ ní ràdàbà lọ́rùn arọ ẹ lọ́rùn kalẹ̀ ó máa lọ rẹ ó sì máa bọ̀ ọ̀rẹ́ ní lágbára oníbu ọ̀rẹ́ ó ní búrìbúrì kó báwọn jíjọ ẹ̀sìn ire gbogbo kó máa bọ̀ lọ́dọ̀ rẹ kó gbogbo tọ́ kó fewó orí sókè nílé ayé àtẹ̀pẹ́ báyìí lẹ́sẹ̀ kúkú ń tẹ̀nà ire gbogbo kó máa bọ̀ lọ́dọ̀ rẹ ní ọ̀pẹ́ èkú ní rẹ́yìn èkú Àlàbí o ọ̀pẹ́ ẹja ní rẹ́yìn ẹja ọjà ní rẹ́yìn abiyamọ ìwọ ló rẹ́yìn gbogbo ọ̀tá rẹ lágbára oníbú ọ̀rẹ́ kòló oníkòwọ́ òní kó òkòlẹ̀. Àlàbí o lónìí ìwó relé àwọn bàbá rẹ máa pé tápà èjì nànà tápà èjì nànà ẹ pé tápà èjì nànà tápà èjì nànà. Ọmọ òbí mọ̀ tápà tó ní ìkùnú olóore ẹ̀yàn ọmọ aláró tó ní bí tó lẹ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀ níyẹ tápọ̀ máa fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Àlàbí máa gbọ́dọ̀ ẹnu mi mo kí babaláwo rojú mo ní àbí ti tápà sí ìṣe ni Ọ̀rúnmìlà dákúndábọ̀ fi èdénú èmi àdí ìgùnnù rojú kókó mo ní àbí ti tápà sí ìṣe ni èmi ṣe tápà mo ṣe gùnnù lákìlíjọ oṣù ní owó bàtà ibi kíní ti ń gbé ṣe kíní ẹ jẹ́ kí kíní máa jẹ gbádùn ara wọn. Omi kan bẹ nílé yín omi yàmíyàgàn ni omi bá jí kájọ máa gbára wa lágbàmí òbí ará lodò olóore o ọmọ aláró tó ní mí tó lẹ̀ ẹ̀ṣọ́ mi yẹ tápà ọmọ afàmùṣèlú tápà mo lùgbódó mo yá àmúwọlé ọ̀ya èrò tẹ́gbà mi ò gbọ́dọ̀ wẹ̀yìn wò ẹni wẹ̀yìn wò wéré olúwa rẹ̀ kò gbọ́dọ̀ wílé agbẹ́gbò ní gbowó béèyàn bá gbowó olúwa rẹ̀ ò ní gbégùnú ọmọ eléégún gogoro tí ò gbọ́dọ̀ jó lábẹ́ ọ̀dán oríṣi tápà mẹ́ta níbẹ̀ ní àwọn bàbá ẹ̀yìn ọ̀tọ̀ ní tápà tí ń tarú Àlàbí máa gbọ́dọ̀ ẹnu mi ọ̀tọ̀ tún ní tápà tí ń tẹja ọ̀tọ̀ tún ní tápà tí ń gbégùnú àbíjú tápà ní gbégùnú nínú ilé àwọn bàbá ẹ̀yìn gbogbo yàleyàlè tí ò bá yan tápà lálẹ́ wọn á sinmi agbájá torí irú àtúbá àlùbọ́sà àtúbá ìtàǹtòrò àtúbá ìtàǹtò tí ò bá túbá ṣe bí ọ̀tẹ̀tẹ̀ ní fojú rẹ̀ ní máa po ọ̀tẹ̀tẹ̀ ẹ̀mọ̀dàgbánu péjẹ́ kúlíkúlí lérí ijó tápà ni mo lè jò ọ̀wẹ́ tápà ni mo lè gbà bó bá dìbínú tápà mi ò ní dúró nínú ilé àwọn bàbá ẹ̀yìn òkú tápà ẹ̀ wù mí oyè lè tápà ní wù mí òkú tápà wọn aṣòro sí oyè lè wọn a sì máa dùn yùgbàyùgbà ọjọ́ tápà bá kú wọn ní mo tutù òkú wá nílé bàbá yín bàbá wọn ní máfárá oyin wọn sì ní gbẹ́lẹ̀ dókító òtútù òwú mi ṣọ̀fọ̀n afáfó orin ṣọ̀wọ́n gẹ́gẹ́ ta ni ó wá bá mi gbé ilẹ̀ lókító àyí sí tápà níbù oró ni wọ́n sí tápà nílé ọya Dùmí kẹ́sẹ́ Àlàbí jẹ́ ìgbèrò mi ro òkun Dùmí kẹsà jẹ́ ìgbèrò mi ro ọ̀sà nínú ilé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ ni ìyá adé o ẹyẹ ò ní fapá kan kò láéláé ó nílé àwọn yẹyẹ yẹ ẹgbẹ́ mo ní sàbí ọmọ agbègbè àkàlà ọmọ erin tí ń jogún ọlọ́ òṣìlẹ̀kùn palẹ̀ ẹ̀kúnlé àrídìí ogun lójú ogun aróyìn ogun balafágbẹ̀
abatabuso ọlọ́rọ̀ lọmọ Ẹ̀gbá o ọmọ ajíbọwọ́ àlejò bọnu ọmọ ajípa ọdẹ ọmọ àti bàbá ìjẹ̀jẹ̀ ṣebí nínú ilé àwọn yeye rẹ ni ọba márùn níbẹ̀ lé àwọn yeye tó bí ọlọ́mọ Olúbàrà ọba ni Àgùrá ọba ni Ọ̀ṣìlẹ̀ ọba ni Olówó Òdúró ọba ni Aláké lálàáfíà ara ọba ní í ṣe ọmọ womúwomú lóró òkúkú ké Àlàbí o ọmọ nàmúnàmú lóró òkú ọ̀rọ̀ tí ọba ké womúwomú yóò sì jẹ ní ẹbọra ní yeye tó bí ọlọ́mọ Ìyáde o ti sọdún yìí náà èmi Àdùfẹ́ ló ṣe tẹ̀mí sí owó tọmọ tàyíkú ti ṣe balẹ̀ ọ̀rọ̀ ni ó ń pò bí olúgbogbo sí igbó ó ń pò bí olúgbogbo sí igbó ó bá hàn tẹ̀lé ìpẹ́ lágbára oníbọ̀ rẹ̀ ó ti dára láwùjọ oníjẹ̀ni ẹkún Àlàbí o òjòjò wá ní ṣòwò kó má lè nàjà kókó lárọ tá lé ayé òní fẹ́ gbà fún ọ ló ń jẹjẹ ọ̀nà gbáríṣe rẹ̀ ò ní dí agbẹ́kàlé rẹ̀ ò ní fòfò adìyẹ ò ní ìtì ẹ̀kọ́ dúdú ò ní sórí burúkú lágbára Èdùmàrè ọba àrídùnnú ni ẹ ò ní darí bànújẹ́ orí tọ́bánítà ló ń dábì ẹ̀dùn tọ́nítà ló ń rọ̀ bí òwe Àdùfẹ́ ọmọṣẹ́wà lèmi jẹ́ lúmọ́rọ́ ni mí lúmàṣọ àjàngbòrò lógún máa ṣo ọmọ àfigbórùrù nílé ológun Ẹ̀gbá ní mímọ́ níjàbí ọmọ gbòǹgbà àṣeṣe túnṣe alálàbí o àṣeṣe túnṣe ó sọdún èyí náà ó ṣe tẹ̀mí so Àlàbí o àṣeṣe túnṣe àṣeṣe túnṣe àṣeṣe túnṣe.